Halo teman-teman semuanya, perkenalkan aku Kautsar Baihaqi Azis, mahasiswa teknologi rekayasa otomasi Universitas Diponegoro angkatan 25 dengan 3 digit NIM terakhir 022. Nah, pada hari ini kita akan mengerjakan modul ke-9 yaitu eh, print 3D CAD. Nah, untuk hari ini kira-kira kita bakal ngapain aja? Nah, pertama-tama kita bakal bikin partnya dulu, di mana kita bakal bikin desain apa yang bakal kita print 3D-nya dulu teman-teman. Sekarang kita langsung bikin partnya aja. Di sini kita jangan lupa ganti jadi MMGS. Habis itu kita langsung sketch aja. Nah, di sini misalkan aku mau di top di top line, nah aku mau bikin kotak seperti ini. Nah, kita smart dimension ini misalkan di 7 cm, di, di 7 mm. Terus ini di eh, 5 kali teman-teman. Nah, oke. Nah, selanjutnya kita masukin teks, teman-teman. Di sini aku mau buat inisial K aja, teman-teman. Nah, di sini kita oke kan. Terus kita drag bagian sini. Nah, disclaimer ya teman-teman. Di sini karena suatu penugasan, jadi desain yang aku buat ini printnya bakal berbeda karena di saat pengumpulan penugasan ada keterbatasan di mana satu kelompok membuat satu print aja. Jadi di sini desain yang aku buat itu kebetulan tidak dipilih untuk diprintkan. Tapi di sini aku akan mengejarkan secara garis besarnya aja ya teman-teman. Di sini kita langsung eh, ini aja teman-teman. Kita smart dimension lagi juga. Ini kita geser. Oh, tidak perlu digeser teman-teman. Ini kita langsung fitur aja, habis itu kita extrude base. Nah, di sini aku mau sebentar kita close dulu. Ini teksnya kita matiin dulu, lalu kita extrude base. Di sini tebalannya aku mau dikit aja, paling di 3 mm. Kayaknya terlalu besar juga sih teman-teman. Aku memilih di 2 mm. 2 mm. Sip, di sini kita enter aja. Terus lanjut kita buat teksnya nih. Oke, kita ke front plan dulu maybe teman-teman. Di sini kita buat teks. Di sini aku mau bikin inisial huruf K. Sip, enter, kita geser ke sini. Langsung kita extrude base aja. Di sini paling aku mau di 2 mm juga biar cepat. Sip. Nah, selanjutnya teman-teman jangan lupa membuat gantungan bulat itu di sebelah sini. Nah, jadi supaya bisa digantung buat gantungan kuncinya. Jadi kita extrude cut aja, kita enter, sip, sudah jadi ya teman-teman. Nah, sekarang kita langsung export aja. Kita file, save as. Nah, ini print 3D Kautsar. Nah, di sini teman-teman jangan lupa save as type-nya ini STL ya teman-teman, karena mesin dan software yang kita pakai buat ngeprint 3D CAD ini itu supportnya tipe file yang STL teman-teman. Di sini kita save aja, kita yes, kita select, kita all bodies, kita oke. Okay. Nah, sudah jadi. Sekarang kita langsung ekspor di Bambu Studio aja teman-teman. Nah, teman-teman sekarang kita sudah di software Bambu Studio. Nah, teman-teman ini kan kita sudah masuk ke Bambu Studio. Nah, di sini teman-teman bisa juga
lihat di file explorer-nya. Di sini kita langsung tap aja print 3D Cadcam Kautsar. Kita desain yang sudah saya buat tadi tinggal tap 2 kali. Terus habis itu teman-teman nanti langsung kebuka otomatis filenya nih, teman-teman. Nah, di sini karena aku buat dalam bentuk milimeter, jadi ini super kecil banget ya, teman-teman. Nah, karena di sini sudah selesai, jadi kita setting-setting sedikit dulu aja, teman-teman. Ya, di sini ada wall loops-nya, habis itu ada top or bottom cells-nya. Nah, ini tuh top or bottom cells itu kalau misalkan kayak tekstur di bagian atas sama bagian bawahnya, teman-teman. Di sini ada monotonic line, concentric, recliner. Jadi teman-teman semuanya bisa pilih nih. Terus ada sparse infill-nya juga. Nah, sparse infill itu adalah isian dari kotak ini nanti. Nanti akan berbentuk seperti apa. Nah, di sini untuk basicnya itu tuh terbuat ada grid, teman-teman. Nah, teman-teman tapi bisa setting yang lain juga, ada cubic, triangles, concentric. Nah, untuk pengecekannya teman-teman bisa di slice plate di sini. Nah, jadi nanti akan berbentuk seperti itu, teman-teman. Saat dibuat 3D printnya, teman-teman. Kita Nah, seperti ini nanti kalau misalkan saya dibuat grid. Nah, kita lanjut setting-setting aja, teman-teman. Nah, sudah di setting beberapa ya, teman-teman. Nah, kita langsung ke proses 3D CAD-CAM-nya aja, teman-teman. Mari kita lihat video selanjutnya.
Mm-hmm.